ကျောင်းသူ ကျောင်းသားတို့အပေါ် ကျောင်းသူ ကျောင်းသားတို့အပေါ် ကျောင်းသူ mani eskuilla zerfuain, eskuilla maiyafuain. ကျောင်းသား mani eskuilla morotfuain. တို့ mani añárar, အပေါ် mani fúañijja, dustó, bondú. ကျောင်းသူ ကျောင်းသားတို့အပေါ် ကျောင်းသူ ကျောင်းသားတို့အပေါ် Eskuilla zerfuain, eskuilla morotfuain, añárar fúañijja bonibóu, dustó bonibóu, bondú bonibóu. အရွယ်ရောက်လို့ ကြီးပြင်းသော အရွယ်ရောက်လို့ ကြီးပြင်းသော အရွယ် mani gar sáis, ရောက်လို့ barón, ကြီးပြင်းသော dhoóñron. အရွယ်ရောက်လို့ ကြီးပြင်းသော အရွယ်ရောက်လို့ ကြီးပြင်းသော Ítarar gar sáis zeto baribóu, zeto dhoóñr óibou, eto añárálloi bondú boni zaibói, fúañijja boni zaibói, ezzon loi ezzon, en hoódde. Bídhiyuwa gom lagilé uggúa laik gorí do, ar fúañti sabskráib gorí rakó. ပညာတော်မျက်စိတ ပညာတော်မျက်စိတ ပညာ mani elóm, တော် mani bicí zanon, bicí foron. မျက် mani bála gorí, gom gorí, စိတ monor bútor gólai rakón, gañtí rakón. ပညာတော်မျက်စိတ ပညာတော်မျက်စိတ Fonná bicí foribór niyot monor bútor táa foribóu. Fonná to goríbor ereda dilor bútor raká foribóu, en hoódde. တာဝန်ကိုယ်စီထမ်းဆောင်လျက် တာဝန်ကိုယ်စီထမ်းဆောင်လျက် တာဝန် mani zimma, ကိုယ်စီ mani nizor banai, ထမ်းဆောင်လျက် adai gorá foribóu. တာဝန်ကိုယ်စီထမ်းဆောင်လျက် တာဝန်ကိုယ်စီထမ်းဆောင်လျက် Nizor zimma adai gorá foribóu. Nizor zimma adai gorá foribóu. Eskulot gólile fonná foronnán zimma. Foróinna fuaindor ham óilde, zimma óilde fonná foron. E forá yiánor zimmaré adai gorá foribóu, en hoódde. Aijjó foijjonto zitará sabskráib nógoró, meérbani gorí sabskráib gorí feló. Uggúa laik goró, bála sai ekkán komment goró, aró farilé cíyar goró, onorár dustó ókkolór hañsé, ítará yó fafén. Aró uggúa bídiyo muúntu aiyér, íbaré sailé yó faida faiba.